Incwadi kaYoshuwa, isahluko sama-20, iyafundeka. Wathetha uYehova kuYoshuwa, esithi, "Thetha koonyana bakaSirayeli, uthi, Zimiseleni imizwi yokusabela endathetha ngayo kuni ngoMoses, ukuba abalekele kuyo umbulali obulele umntu ngengozi engazi. Ibe ziindawo zenu enobalekela kuzo ukusaba umphindezeli wegazi, abalekele komnye waloo mizi. Ibe ekungeneni kwisango lomzi, wothetha ezindlebeni zamadoda amakhulu aloo mzi amazwi akhe, amamkelele kuloo mzi, abe kuwo, amnike indawo ukuba ahlale nawo. Uthi, Xinikweni umphindezeli wegazi emsukelayo angamnikeli umbulali esandleni sakhe, ngokuba wombulala ummelwane wakhe engazi, ebengamthiyile ngaphambili. Wohlala kuloo mzi ade eme phambi kwebandla, lithethwe ityala lakhe, ade afe umbingeleli omkhulu oyakubakho ngezo mini. Andule umbulali ukubuyela emzini wakowabo nasendlini yakhe, emzini abebaleke ekuwo. Bangcolisa ke iKhedeshi eGalili, ekwelintaba lakwaNefetali nelakwaShekem, kwelintaba lakwa-Efrayimi neKhiriyathi ka-Abha, ngowaseHebhroni ke lowo, kwelintaba lakwaYuda, naphesheya kweYodani, malunga neYerikho ngasempumalanga. Bamisa iBhetsereh entlango, ethafeni esezweni lakaRubheni, neRamothi kwelaseGiliyadi esezweni lakaGadi, neGolani eBhashani esizweni sakwaManase. Yiyo leyo imizi eyamiselwa bonke oonyana bakaSirayeli nowasemzini ophambukele phambili kwabo, ukuba babalekele kuyo bonke abantu ababulele umntu ngengozi, ukuba bangafi sisandla somphindezeli wegazi, bade beme phambi kwebandla.